Hello, rimchaksoa sakantikon changsatai gitalgipa video-ni bakna, andakemna da·alba na·simangna anga use-mini gimin kan·dike talatna gita sikenga. Jerangan na·simang comments ka·e ango sing·atengachim uarangna anga da·alde aganatgenmo. Mai dake na·songara bang·bata manderangan question ka·enga dake, mai dake an·tangni ia income-ko chong·motan nang·ni like-ni mo, nang·ni photo-ni like-ni aro comments-ni income-ko today, jeko agangenchimode da·alni mo, da·alni incomes-rangko mai dake na·songara nina gita nangachim, iarangni gimin sing·atengamo. Na·songna anga da·alde sulsul mesokanggen screen record-o, degimina na·simang screen record-ko niangna gita man·gen. Mai dake an·tangni income-ko da·alara baita napachim nang·na ia photo-niara, da·al nang·ni photo-o like man·ara baita man·achim, aro nang·ni comments man·ara, da·al nang·na comments ka·atgipa, jeko agangenchimode moba comments-rangara da·alnira baita mancha, baita saksa mancha comments ka·atachim, uarangko aro share mo, iarangko an·ching mai dake nina gita nanga, an·ching iani gimin skiranggen, degimina jerangan na·simang iano use-mio join ka·kujachim mo, aro register ka·kujachim, jerangan na·simang iano kamaina gita sikengachim mo, uarangna anga kan·dike aganatna gita sikenga, na·simang kamaina sikenchim ong·ode, angni description link-chi re·angbo, degimina ua description-o anga link-ko on·atjok mo, use-mini link-ko, degimina ua link-ko stepe na·song download ka·emna na·song register ka·na gita man·gen. Iano register ka·na adita documents-rangko nangaigen mo. Minggni mangmangko Aadhaar card aro PAN card-ko nanggen mo. PAN card nanggen, Aadhaar card nanggen, aro nang·ni bank passbook nanggen mo. Bank account jeko agangenchim ong·ode, account number aro IFSC code-ko nanggen ne. Degimina uarangko gapateming na·simang iano kamaina gita man·gen mo. Maina ian ge·sa platform an·ching India-ni ong·a. Degimina ian da·ode dakpile viral ong·enga, dakpile namenga mo. Maina maming neng·nikani gri da·o iano tangkarangkoba withdraw ka·na gita man·enga aro withdraw-rangba maming problem dongja. Degin direct direct napaia, but withdraw ka·oni na·a second 5 ba batbegipa second 6 dakerangsan nangaigen mo. Uni ja·mano nang·ni bank account-o direct-en transfer ong·aigen mo. Degimina iano withdraw ka·nade 175, 76-oni man·gen mo. 175-oni man·gen withdraw ka·na. Degimina komigipa mo. Degimina nang·ni ia wallet-o account-o na·a account, nang·ni ia use-mio application-o na·a gong 10 tangka dongna gita nanggen, nang·ni bank account-ko add ka·na gitade mo. Maina ia bank account-ko add ka·nade gong 10 bisong deduct ka·a ne. Degimina like-ni gimin an·ching golpoenga, degimina like-ko an·ching subscribe-ko man·a, like chong·motan like-ko aro comments-ko man·ade an·chingara saksa sakgipinko follow ka·grikna gita nanggen mo. Follow ka·grikgenchim ong·osa an·chingara ia nang·naba profit ong·gen, ua binaba profit ong·gen mo. Maina ia coins-rangko an·ching man·na gita nanga. Ia coins dongjaode an·ching like, comment, share-ba ka·na gita man·ja mo. Uni gimin nang·koba ka·atkan aganbo, aro na·aba ka·atna bisongko man·gen mo. Ianike an·chingara share ka·grikemna, an·chingara follow ka·grike, an·ching coins-rangko bariatna gita man·gen. Ia like da·al chanchipe nang·ni photo upload ka·a bang·genchim ong·ode na·a da·alni gisepoba na·a like-rangkoba bang·e man·aigen mo. Aro comments-rangkoba na·a bang·e man·aigen. Maina nang·o photo upload ka·gipa bang·na gita nanggen mo. Photo upload ka·a na·a bang·jagenchim ong·ode nang·ni photo upload ka·an ming 10-rangsan ong·aigenchim ong·ode da·alni earning-de nang·nade komigen mo. Mainanoba nang·o followers bang·genchim ong·oba na·a photo-an upload ka·a bang·jagenchim ong·ode na·a iano like aditakosan man·aigen, king 10 ong·genchim ong·ode na·a saksa ka·ato na·a ge·10 like-kosan man·aigen mo. Degimina coins nang·na ge·10 re·baskagen. Ian dake comments ka·atgenchim ong·ode gongsa gongsa re·bagen. Ian dake coins nang·na gong 10 napeskagen mo. Ian dake an·ching coins-rangko man·gen. Jeko agangenchim ong·ode an·ching photo upload ka·na gita nanggen salantian. Na·a membership ka·jok ong·ode, 799-ko gamjok ong·ode, na·a iano photo-rangko mingbri mingbongade na·a upload ka·na man·gen salo mo. Deba na·a membership ka·jagenchim ong·ode, na·a photo kingsa ba kinggittamrangsan man·aigen ne upload ka·na. Uni gimin na·a profit bang·batna gita sikgenchim ong·ode, na·simang membership ka·e ra·bo mo. Membership ka·na gita nanggen. Degimina na·simang iano membership ka·ani ja·mansa na·song iano coins-rangkoba bariatna aro nang·ni earning-rangba gimikan chu·gimikan re·bagen aro profile gimikan unlock ong·gen mo. Degimina aro withdraw ka·naba man·gen. Na·a iano membership ka·ja ong·ode, na·a man·jawa ne, withdraw ka·naba man·jawa aro iano nang·ni profile-rangba unlock ong·jawa aro na·a withdraw ka·na man·jawa aro na·a saksa sakgipinko follow ka·atgenchim ong·oba ua nang·ni like ka·atgipa, nang·ni comments ka·atgipani tangkarangba binade earning ong·jawa ne. Ian dake ong·gen. Degimina na·simang membership ka·e ra·bo. Degimina jerangan na·simang register ka·na sika, description-chi re·angbo, description-o sikdepemina, na·simang uano link on·atjok, ua link-ko sikdepe na·song download ka·emna na·song register ka·na man·gen. Uano refer code-ba donga, refer code-koba anga on·atenga, refer code-ko dokeba na·song iano register ka·na gita man·gen ne. Degimina an·ching joljol da·ode screen record-ona re·bana. Mai dake an·chingara an·chingni earning-rangko nina gita nangachim. Aro mai dake an·chingara an·chingni earning-rang baita re·baengachim da·al salni bako. Uarangko mai dake an·chingara nigen, iako an·ching check ka·angna. Jerangan na·simang sing·atengachim, na·simangni sing·ataniana sakantikon mitela. Degimina an·ching joljol screen record-ona re·bana. An·ching mai dake nina gita nanga. An·ching maidake an·chingara ma·sigenmo da·alni earning-ko, maina salantini earning-an dingtang dingtang dongani gimin an·ching ia earning-rangko an·ching check ka·na gita man·amo. Hai da·ode an·ching screen record-ona joljol re·bana screen record-ko niengon na·simang full screen on·e nibo, ong·jaode na·songni phone-o pengchenge nikenmo. Hai sakantikon mitela, an·ching joljol screen record-ona re·baskanamo niangna. Dakemina na·song iano na·songni application-ko open ka·bomo, Useme application-ko open ka·bo. Application-ko open ka·ani ja·man na·song iano ka·mao nikenga, profile gipako nikengamo. Anga sale mesokatna. Iano profile gipako na·song sikdepatna gita nanggenne. Ia profile gipa donga. Ia profile-ko da·ode sikdepatbomo. Ia profile-ko sikdepatani ja·mano kosako na·song niken. Iano kosako na·song iano ia ge·sa icon-ko nikengamo. Iano sikdepna gita nanggen. Iano sikdepatbo. Iano sikdepatani ja·mano na·song iano nina man·genmo. Da·alni comments-ara baita iano earning re·bachim na·song nikenmo. Baita coins re·bachim. Aro na·songni like-kora baita man·achim da·alara iano na·song nikenne like-ko. Demna iano like badita man·a aro comments badita man·a iako na·song niken aro na·song iano check ka·na gita man·gen. Iano na·song nikengamo. Da·alni earning-ara iano total baita re·bachim. Da·alni earning-ara total baita re·ba iano na·song nikenne. Iano niken, degimna iano iade mijalni mo, mijal salni iara, mijalni, iasa mijalni ne, iasa mijalni earning. Degimna na·song iano nikenne 0.24 re·bamo. Degimna total income-de baita ong·jokna, total income-de iano na·song nikengamo 62 ong·aha, 62 ne. 62 ong·aha. Degimna nang·ni followers-koba iano na·song nina man·gen. Aro na·songni last day mo, last day income na·song iano niken. Ia gimikko na·song iano check ka·e nina gita man·aigen ne. Degimna na·song jajrengna gita nangja. Na·songni like aro da·al baita re·ba na·song iano nikaigen. Da·alni comments aro baita re·ba na·song iano niken. Degimna total earning-ara baita nang·na re·baskachim tangkara, iano na·song niken ne. Iano indake check ka·na gita man·aigen. Indiba na·a like, comment, share-rang bang·e man·genchim ong·ode na·song bate man·gen. Aro na·simang saksa sakgipinko comment ka·grika ong·ode, share ka·grika ong·ode, na·songna earning-rangba bate re·bagen ne. Degimna na·song iano photo upload ka·mangmange donaigenchim ong·ode, na·songni like-nisan man·aigen. Mainoba saksa sakgipin mong like ka·grikenchim ong·ode, na·song bang·bate man·gen tangkarangko ne. Da·ode ma·signokbamo, ian dake na·song like-rangko, da·alni earning-rangko na·song like-ni photo-niko check ka·na gita man·gen ne.